Moj gost je prvak jednog beogradskog pozorišta i rado ga gledamo u mnogim popularnim serijama kod nas. Ja znam da se on jako dobro snalazi u kuhinji i zbog toga sam ga pozvao da mi se pridruži u današnjoj emisiji Gastro Maestro. Dobrodošli. I evo ga, dobro prepoznatljivo lice, Miki Damjanović danas, današnji gastromaestro. Dobar dan, Miki, dobrodošao. Poštovanje, Slobo, drago mi je da sam u ovom tvom studiju, lepo ti ovde. Jeste, prošli put smo se družili u nekom drugom studiju, danas ovde. Spremali smo slano prošli put. Spremali smo slano, jel si malo unapredio svoje kulinarske sposobnosti od posljednjeg viđenja? Znaš kako, svoje kulinarske sposobnosti poboljšam tako kad dobijem neki kao recept koji mi se baš jede ili nađem na netu neki baš, a onda ima neka tehnika koju nisam do tad probao, pa onda krenem, pa šta mi Bog da. Znaš, i vrlo često to završi u kanti za đubre. Ma šališ se stvarno, ne uspeju ti recepti? Pa ponekad mi ne uspeju. Posebno, nemam, na primjer, strpljenja za slatkiše. Jer kad praviš neki slatkiš ili tortu ili kolač koji zahteva prosto da odstoji, da fil se ohladi, da... Ti to ne sačekaš? Ne, ne sačekam. Znaš koliko mi se puta desilo da, na primjer, kao umutiš neki žuti fil, pa treba staviš puter ili margarin. Kaže, kad se prohladi, staviti puter ili... Šta znači kad se prohladi, brate? Ili, znaš, ili... I onda mi se tako desilo da... Znaš, sve u stvari ne valja sa poslastičarstvom, jer ti moraš sve u grame da meriš. Sve u grame. A kod slanih jela, odokativno, i onda ispadnu mnogo bolje. Znaš šta je dobro? Dobro je kad kao rešiš da kao praviš neke zdrave stvari, to tipa da su ti osnova ovsene pahuljice ili tako nešto, onda i to moraš u gram, ali tu imaš kao mogućnost da improvizuješ, pa na osnovu iskustva vidiš da li ti je testo dovoljno da će da ispadne dobro ili neće. U tom kontekstu kad nešto kao improvizujem, onda imam iskustvo da procenim da dodam ili da oduzmem. Kako ide ovaj recept? Ovo su kao keksići od običnog testa, nekog sa bademom koji se valja u čokoladu. Vrlo su prosti, znači jaje, celo. Ovdje imaš kristal šećer, imaš vanil šećer i jaje. I sve ide zajedno, muti se dok ne pobeli, što se kaže. To je ono čisto malo da se umuti, da ne bude... Ja uvek prvo krenem malo jaje. Da malo razbiješ. Da malo razbijem, pa onda krenem da dodajem. Dodaješ redom. Ajde sve jedno, redom ću. Pa da, šećer je šećer. Šećer je šećer. Vanil ili obični. E, ali to mi je, na primjer, to mi je mama objasnila kad ona kuva, da šećer uvek treba postepeno dodavati, da ga ne rokneš odmah sa svim. Da se razbije lepo. Da se lepo razbije. Da se otopi lepo. I znaš šta je super? Kad praviš, na primjer... Naprimjer, reform tortu. Dobro. To mi je omiljena torta i to baš volim da pravim, ali to pravim za Vaskrs i za Novu godinu. To je ono 2 puta godišnje, dovoljno. Pa jeste, bukvalno, ali zato što ti baš treba strpljenje. Zato što Evo ja ću staviti i vanilj šećer. Ajde, stavi vanilj šećer, da. Može, ja mislim cijela količina. Zato što onda kad ga mutiš, posle kad ga kuvaš, ako ti ostane, pošto se kuva kao na pari, ako ti se nije dobro razbio šećer u mućenju, onda ti posle kao imaš onaj malo... Malo krckavo. Kao da ga krckaš. Aha, onda je dobro, da. Ovo je dovoljno umućeno, ja mislim. Jasno, ja mislim da je to u redu. Što se kaže, pobelelo. Pobelelo, mislim da smo spremni da... Od muke je pobelelo. Od muke je pobelelo. A ovo su kao suvi sastojci, jel? Staviš sodu bikarbonu u brašno i, na primer, to šta ja znam, da ga... Kakao, da ga zabojimo, da. O, da bude onako baš brown. Ja mislim da bi ja to stavio dosta. Misliš sve? Pa ne moramo sve, ali to je to. Ne smeš ni kakava mnogo da ti ne bude gorko, valjda, nemam pojma. Jeste, ali ako stavimo dovoljno šećera, mislim da je to sasvim... E sad, ja sam obsesivac koji... Da, stavi. Rohni. Super si mi dao sad ovu malu, ovu kao činicu, da ovo i onda ti se... Viš, mene ovo u mojoj kuhinji dovodi do ludila, razumiješ? A imaš taj OCD sindrom, jel? Da, absolutno. Dobrodošao u klub. Ja kad završim kuvanje, ako imam jedan prljav sud u sudoperi, ja ću se roknem. A je li imaš onu varijantu kao ne ležem u krevet, ako slučajno čarape na podu, ili ako je nešto u sudoperi prljavo, ne ležem u krevet? Nisam baš u tom smislu, kako ti kažem... Inače, bruma zepan bradi. Ili ksanak. Nisam baš u tom smislu, ali to, kao prlja veš je naravno u korpi za veš. Ne vidim ga. Sudovi su, na primjer, u mašini za sudove. Tako je, prašinu isto tako ne vidim. Tako je, tako je. E, i to je fora, samo da ga ne vidim. Ja da ujutru kad ustanem da pijem kafu, da mi ništa nije... Da mi je lepo. Da mi je lepo. Jao, čoveče, znači imamo istu bolest. Eto, vidiš. Kažu da se leči, ali meni ne smeta. Je se leči, to je, ali može se da se izleči. OCD-evi se leče, znaš zašto? Da ne bude sad ovo kao emisija o zdravlju. Ali OCD-ti se leči, OCD-ti je zapravo, koliko sam ja shvatio iz mojih odlazaka na psihoterapije, ti je zapravo uzrok OCD-eva ti je neki drugi tvoj problem, koji si negde sklonio. Znači imamo problema. Pa, nema čoveka koji ih nema, da ti kažem. Nema čoveka koji nema problem. Ali to mi je, interesantno mi je to o psihoterapiji, pričat ćemo malo još o tome, ali daj da završavamo polako recept, u stvari da umutimo sve to i da napravimo jedno testo koje će biti pogodno za... Pa to je testo, klasično koje će... Hoćeš ti? Hoćeš ti? Ajde. Ajde ti. E, sad vidiš, i ovo me isto nervira, kad kreneš brašno... A ono krene da leti na sve strane. Posebno ako imaš kuhinju koja ti je u okviru kao dnevne sobe, pa to sve posle moraš da usisaš. I ovdje stavljamo i puter. I puter, da, da ga ne zaboravim, to je obavezno. Da bi se zapravo stvorilo testo. I evo ga. I testo kasnije možemo i rukama sad da oblikujemo. Evo ga, sad ćemo. To je to. To ti je to. I sad rukama. Hoćeš da se ja prljam ili ti? Bolje ja da se prljam. Pa nego šta. Pa u tvojoj si kuhinji, kako ti kažeš. Pa nego šta. Ja ću samo ovo da stavim ovo sa strane. I sad, jako mi je interesantno to što... Daj mi neku kartofu. Ajde da zamenimo mesta, ja ću ovde da stanem. Sad ću sve ovo... Evo, čekaj. A gledaj sad. Smo se dogovorili. Ne, kažu da tako treba da razbijaš. Zato ja ne mesim, razumeš? Ja mogu sve ostalo da kuvam, samo da nema brašno. Tako se razbija OCD. Šta da ti kažem? Da, ono, suočiti se sa svojim strahovima. Tako je. I onda ih više nemaš. Tako je. Sad ćemo da umutimo, to jest da umesimo lepo testo. Ajde, da vidim. I evo ga, pošto ima putera, nećemo ga puno mučiti, ali ću staviti još malo brašna od dole da se ne zalepim. I sad ćemo da uzmemo, da ga razvučemo rukama lagano i da napravimo lepe oblike. Ovo, dakle, rekao si da može da ide i u kuglice, pa da ga spljoštimo. Pa da samo spljoštiš kao kukiz običan kad praviš. Da. A može i vidiš kako ti lepo imaš ove modlice. E, pa to sam ti predložio, ti si rekao može, super, to mi je nekako super fora. Pa zato što svakako lepše izgledaju. Da. I malo ćemo samo sa ovom gastroglumom. Gastroglumac. Da, a to ti je gastroglumac. Pa to je gastroglumac, nego šta. Ti sve svoje sobom nosiš. Sve svoje sobom nosim. E, baviš se, jesi na Instagramu, kako na društvenim mrežama i to kao, a? E, super sam, ali vidi, znaš kako sam se sad istripao? Pošto ostaje ovaj gastro i rekao, odakle dlaka? Opet radi. E, znaš šta? Ali kako je lepše i lakše kad ti, znaš i koliko se ja sad bolje osjećam? Što znaš da ima još neko problem. Jeste, znači nisam jedini. Ne, ja vrlo često, ajde, hoćeš to zajedno. Ajde. Ja vrlo često imam i to dok mutim, na primer, fil. Dobro. Ja drugom rukom perem sudove. Kako uspevaš to, molim te. Ko hobotnic. Kako to? E, vidi kako su dobro ispali. E, baš dobro izgleda, da. Šta si me pitao, za Instagram i za mreže? Znaš šta, ja imam nešto 1000 pratilaca na Instagramu koji nije mi to, nisam jedan od onih koji jure za pratiocima. Aha, ali oni ti su se nekako nametnuli. Pa ne, nego, znaš, nametnuli su mi se. I naravno, posla i zbog popularnosti serije. Posebno kad radiš na televiziji, kad snimaš seriju, naravno da se to dešava. Ali, znaš, mnogi ljudi su mi rekli kao, pa zašto malo ne profesionalizuješ svoj kao Instagram? Što to znači? To znači da treba da imaš kao neke modne fotografije, da imaš nešto profesionalne, neke u studiju i tako dalje i onda ti raste broj pratilaca. A ja Instagram generalno i Facebook doživljavam kao neki svoj dnevnik, ne znam kako ti objasnim. Jeste, da. Ako nekog zanima šta ja radim u životu, a ima ljudi koje očigledno zanima, ja se trudim da sa njima podelim to. Ako sam u šetnji sa psom, onda slika mene i psa. Ako sam sa ekipom negde u društvu i lepo mi je, onda kao objavim to. Nisam nešto... Vidite koliko je ostalo testa, a? Mi ćemo da stavimo ovu prvu turu da se lepo peče Miki. Znači nekih 15-20 minuta, 180 stepeni. 180, tako je, pa klasika za keksiće. Da se ispeče. Ja imam toliko tema da pričam sa tobom, jedva čekam drugi deo emisije. E, ali znaš šta ćemo prvo da radimo? Šta? To nismo radili kada si prvi put bio kod mene, ali sad je drugačija situacija. Malo se igramo. Ajde. Pitam te neka pitanja i neke zanimljive stvari. Nisi mi to rekao, ajde. Idemo na... Oceni tvoje kulinarske sposobnosti od 1 do 10. 6. Seti se šta sve trenutno imaš u frižideru. Kačkavalj, šunka, ostatak neke hladne salate od juče, neke 2-3 trule šargarepe koje nisam stigao da bacim, krompir i grašak me čeka kući kad dođem od juče, dinstanim. Kada bi bio začin, šta bi bio? Bourbon, vanila, šećer. Šta te iznervira za stolom? Kad neko liže nož. Šta radiš kada jelo ne uspe? Pa pojede ga bole. Mislim, moj pas. Koja hrana je najbolji afrodizijak? Italijanska. Omiljeno jelo detinjstva? Najgore jelo detinjstva mi je popara, a postala mi je sada omiljeno, a omiljeno jelo iz detinjstva su mi princes krofine. Šta si poslednje pojeo? Ovsene pahuljice jutros. Navedi 3 namirnice bez kojih ne možeš. Pršuta, mleko i kajmak. Siguran sam da ste u životu nekada probali slane raviole ili da ste ih možda čak i pravili, ali da li ste probali nekada slatke raviole? Mi danas pripremamo raviole sa makom, slatke raviole, ali pre nego što krenemo, ja ću da vam pokažem u stvari kako je ispao ovaj kolačić Mikijev. Dokle su nam, gotovi su. Lepo, lepo je. Taman je lepo porumeneo, ne vidi se to od ove čokolade koju smo stavili kakava, ali... Miriše ceo studio. Realno izgleda fantastično, svaka ti čast. E sad, gledaj ovako, to će malo da se prohladi, a mi ćemo da počnemo da pripremamo ove slatke raviole sa makom. Miki, ja te molim samo da pomešaš ove sastojke koje sam ti dao, a ja krećem na izradu testa. Okej, znači ovde ide mak, ide šećer. Ovo je sad super što ću da znam ovaj recept, kod tebe ću da ga naučim. Da. Rum. Da. I suvo grožđe. Sve ovo, a? Može sve, ili... Može sve. Pa sve. Može sve i sad se prelije malo sa vrućom vodom. Čekaj samo da ga... Eto tako, i malo po malo, zato što nam treba u stvari da ta smesa bude onako prilično gusta. Da bi se napunili, jel? Tako je. Mak će malo da se raširi, neće previše, ali opet da bude malo gušća smesa nego što mislimo. Možda još malo. Možda još malo, da. Mogli smo to i na tiganju da završimo, recimo da stavimo puter, pa da na puter stavimo sve to. I dao bi mu puter šmek još dodatno, sigurno. Tako, ali i ovo je sasvim u redu. A kasnije raviole možeš da prelivaš sa raznoraznim prelivima, sa topingima, sa karamel topingom, sa čokoladnim topingom, sa... Baš možeš svašta da stavljaš unutra. Ganaš, na primjer, bili bi super u ganašu. Bravo, bravo. Ej, danas slatka emisija, super. Evo ovako, ja pravim testo. U 250 grama brašna stavljam jedno jaje, stavit ću nešto malo soli, zatim nešto malo šećera, i malo vode i sad ću da umesim ono tvrdo testo za raviole. Molim te jednu varjaču, ako mogu da dobijem. Evo je. To je to. I sad polako mutim do u stvari jednog tvrdog testa. Ovo je u stvari i najkomplikovaniji deo ovog recepta, što stvarno ovo testo mora da bude jako tvrdo i da se umesi jako dobro. I malo je ono... što kažu Amerikanci, pain in the ass. Pa zapravo jeste svaka pasta, ali znaš ono, ja sam gledao u svim, pošto sam veliki fan svih raznih kulinarskih ovih takmičenja, od worst cooks do ono, master šefa, da. Tu sam naučio zapravo da pastu prave tako što kao stave na radnu ploču, pa onda rašire, naprave kruh, pa jaje u sredini, pa onda krenu da ga razvlače. Zapravo da ga mese pa da ga razvlače. Da, mislim, mogli smo i tako, a možemo i odmah tako. Da odmah stavimo sve ovde i da polako razvlačimo. E sad, šta se dešava sa ovim kolačićima? Znaš šta, kolačići, oni su još vreli realno, ali rastopili smo čokoladu, dodali možda malo ulja ako nam je gusta čokolada da bi se onako fino uvaljali. Aha, dobro. I idemo recimo oko, pa, 2-3 šake badema. Dobro. I super je da ne budu baš skroz sitni. Ja volim kad ima malo ono komadića badema, mislim da je to to. I to je to. E pa bravo, to će nam trebati da kasnije pospemo po ovim kolačićima. Tako je. E sad, molim te, reci mi, radio si tate, one su završili su emitovanje sada nešto u martu, jel tako? Kako je bilo iskustvo, radili ste u toku korone? Radili smo u toku korone, ja sam se posle dugo vremena vratio televiziji i serijama. I prija. I baš mi je prijalo, moram ti priznati. Da, potpuno sam 6-7 godina sam radio samo u pozorištu. I postao prvak jednog pozorišta, što je lepo. Jeste, to je lepo. Sad nema predstave tamo bez tebe. Pa znaš šta, sada trenutno se menja repertoar, krenuli smo nekim drugim pravcem, ja treba da radim, naravno pričamo o Beogradskom Dramskom, treba da radim Zelenu čoju Montenegra u koprodukciji sa Budva Grad Teatrom i gradskim pozorištem iz Podgorice i to me jako raduje. Kakav će vam biti sada repertoar? Došao je Jug Radivojević kod vas. Šta sad pravite? Mislim, vidim da će biti dosta inostranih... Pa dosta stranih reditelja dolazi. Promenilo je kurs Beogradsko Dramsko. To je sada neki novi teatar. Dobro. Šta to znači novi teatar? Pa ne znam ni kako bih ti to ja objasnio. Ja sam glumac za klasičan teatar, moram priznati. Dobro. Ti samo izvršavaš poslove glumačke. Ja izvršavam poslove, naravno, i zato primam platu. Ali kao i sve, to je ono, mislim da ćeš se tu složiti sa mnom, da zapravo pozorište i kod nas i u svetu postaje pozorište reditelja, a ne pozorište glumaca. I to je ono što se meni, moram priznati, ne dopada. Tako je. Jer glumac postaje samo tako izvršilac radova u ideji reditelja, odnosno u njegovom konceptu. I to je ono gde glumac može vrlo malo svog autorskog da da. Kažem, kako takva jedna predstava može da dopre do gledalaca? Pa ima to svoju publiku, siguran sam. Kod nas je nema mnogo. Senzacionalističke predstave. Kod nas je nema mnogo te publike za tu vrstu teatra, moram priznati, i to se ispostavilo kao istina. I čini mi se da posle korone bi trebalo, to sam rekao, više intervjua nekih, da bi posebno sad posle korone pozorišta generalno trebalo da malo repertoare svoje koriguju, jer je ljudima dosta mraka i ljudima je dosta straha. Da. I evo, na primjer, neke predstave koje su komedije i kod nas su, koje su ostale na repertoaru, one su konstantno rasprodate i vidim i po ostalim pozorištima da komedije najbolje prolaze. Jeste. Mi smo takav narod da volimo komedije, mjuzikle, pazi, moje pozorište je uvek puno. Tako je, eto vidiš. Ne smemo da zaboravimo drame u svakom slučaju, ali... Ne znam, kad idem nešto po beogradskim pozorištima i generalno po pozorištima, kakva ti je atmosfera u pozorištima sada trenutno? Pa znaš šta, svi su uplašeni, i glumci su uplašeni. Da. Znaš, sad posle vakcinacije će biti sve drugačije, ali čini mi se da ljudi imaju malo još uvek strah da dođu u pozorište. Mislim na publiku. Aha. I mislim da bi... Znaš, kad neko već reši da dođe da kupi kartu i usudi se da uđe sa 200 ljudi u jedan prostor, onda dolazi da dobije katarzu, dolazi da dobije... kako bih rekao, osveženje, dolazi da dobije radost. I mislim da bi sva beogradska pozorišta trebalo da idu negde u tom pravcu, da svoje repertoare koriguju u tom smislu, jer godinu dana su ljudi zaista živeli u strahu. Da. Ti imaš pretenzije da budeš nekad upravnik? Nešto sad ovako slušam te i zamišljam, ti bi bio dobar upravnik. Ne, znaš šta, ja sam svoje menadžerske sposobnosti dokazao i dokazujem svake godine na danima Danila Lazovića i to je To je nešto što me, mogu reći, jarca i onako uzbuđuje me profesionalno. Ali mogo bi ti da budeš direktor. Ne, ne, slušaj, posle tog festivala ja dođem kući bolestan, u smislu isisavanja energije. Razumeš, 365 dana voditi jednu kuću je prilično težak posao. Znam da imaš 30 glumaca na grbači koji ti stalno nešto, a zašto ovo? Ili 40. Pa evo, ja sam jedan od tih koji stalno ima, kako ti kažem, amandman na nešto i koji pokušava da nešto kao kaže ovo nije dobro ili ovo je dobro. E, a sad ti meni reci, je li to borba sa vetrenjačama ili to zaista nekad uspeva? Pa nekad uspeva ako imaš kolegu koji ume da te čuje, ako imaš upravnika koji može da te čuje, ako imaš saradnike koji hoće da te čuju. Znaš, ne mogu da kažem da imam neki integritet da, kako bih rekao, da se negde moje mišljenje uvažava i ceni. Ali, iskreno ti kažem, to je prilično težak. Prilično teško, kao i ove raviole. Meni danas kardio ne treba. Sva sreće, pa si tako napucan, ideš u teretanu, kako ti kažem. Evo ovako, sad uzmete jednu modlu i izrežete ovako krugove kojima ćemo, i sad ćemo ove krugove u stvari da punimo sa tim punjenjem. A ti možeš u principu da... Ja ću da pređem na kolačiće, pošto su se oni već... Tako je, čekao sam da ti završiš, da ti... Bravo. Znači, kolačići su se već malo i ladnuli i ovako ide pola zapravo. Aha. Da bi mogli... Da dođem do daha, pa da te pitam opet nešto. Čekaj. A jel bi ti bio nekad upravnik nekog pozorišta? Imao sam nekad pretenzije, u stvari mislio sam da bih mogao, a sad smatram da ne. Sad smatram da ne, zato što ja opet to mislim da je to borba sa vetrenjačama i opet to mislim da trebaš da imaš zaista neku polet i neku snagu da promeniš neke stvari, a kod nas se stvari teško menjaju. A i druga stvar, moraš zaista da si 100% u tome, ne možeš da radiš 16 poslova sa strane, a ja kao glumac, kao TV lice i voditelj ne mogu da se posvetim tome onako kako treba. E, to je jedan od razloga upravo što sam ti ja rekao malo pre. Ja mislim da čovjek koji se bavi ne samo da budeš upravnik pozorišta, generalno produkcijom, pa i na televiziji, prosto moraš da isključiš sve emocije koje imaš. A to je ono što ja ne želim nikad u životu da uradim, da isključim emocije iz bilo kog posla koji radim. Ne bih mogao svoje kolege tako da prepustim i da... Pa kako ti kažem, da si upravnik nekog... To bi sve bilo na tvoju štetu. Sigurno. Trebaš malo da budeš debelokožac, a ne mogu to. Pa jel jeste tako? Stvarno, ne mogu. Našao si pravu reč, ja sam rekao ne emotivac, ali si u stvari rekao pravu reč, da. Evo, gledaj sad ovo kako se radi. Dakle, stavljaš pomalo punjenja, nemoj previše da stavljaš da ne bi ispadalo punjenje, ali generalno staviš pomalo, malo punjenja i pravimo raviolice. Svaku raviolu ću lepo napuniti. Evo ovako, još dve su mi ostale. Delo je ko kavijar, tako kad ga stavljaš. Delo je ko kavijar. A u stvari, prilično jednostavno. Video si par sastojaka i gledaj sad, nadam se da to vidi kamera. Dakle, ovako, stavim vodu ovde sa jedne strane. To sam gledao N-Burel kako radi. Stavim ovde ovako i gledaj sad, uzmeš samo viljuškicom i napraviš zareze i praktično vidi kako dobro izgleda. Ajde jedan ja da uradim, nikad nisam probao. Ajde, Miki. Evo, vidite ovo ovako, mislim da vidite to u mojoj ruci kako izgleda. Mislim da je super ispalo. Ovo sada ide da se lepo skuva. I to se nešto jako malo bari, jel? Kratko se kuva, zato što ovo testo jeste sveže testo i bari se svega nekih 3 do 4 minuta i kasnije serviramo, možemo da serviramo, kažem, sa bilo kojim prelivom, slatkim prelivom. I sad uzmeš viljušku i ajde vidimo kako si to uradio. E, Slobo, znaš koliko sam ovo puta hteo da uradim kad sam gledao na televiziji, a evo prvi put sam kod tebe sad to. Vrlo je jednostavno. Čak imaš i one sprave za raviole koje su samo preklope, ali ovo je ipak malo kad zaprljaš ruke, nije to isto kao kad... Stavljamo sve lepo da se kuva i kasnije ćemo da vam pokažemo kako sve to izgleda. Idemo sada odmah na namirnice za slatke raviole. Po dobrom starom običaju spremili smo 5 različitih namirnica, a Miki Damjanović je bio hrabar da pristane da se igra sa nama. E sad... Imaću i ja nekad svoju emisiju, pa ćeš ti doći. Pa ćeš da vidiš. E sad, jel hoćeš da kreneš od nečeg laganijeg ili nešto onako hardcore odmah? Ma sve jedno mi je, daj, ajde. Sve jedno, ajde. Prvo ti dajem u kašikici nešto, evo ga, ovo je kašikica i sad to prinosiš usta i me gleda da pogodiš usta. Pa to je problem. Čekaj. Ovo je nešto... Ne, ovo sam jeo. Pa jesi, sigurno si jeo. Daj mi još malo. Sviđa ti se. Nešto onako domaće, znaš. To prave i domaćice i možda kupiš... Ajvar, brate. Ajvar, pa normalno da je ajvar. Normalno da je ajvar. Neverovatno kad nemaš čulo vida, brate. Ali gledaj sad ovo. Mislim, ne možda gledaš. Možda probaš. Ajde sad. Šta, da stavim usta? Ovako jedno. Staviš jedno usta. Beli luk. Jeste. Možeš i da izbaciš. Malo pre sam osetio miris belog luka u šminkernici. Mi volimo ovde da jedemo, tučemo beli luk. Nema veze, ja volim beli luk, ja volim beli luk. Evo ga, nešto zaista fino. Čekaj, evo sad da ti dam. Aj sad pazi usta ovde, možda sam ti... Eto ga, pogodio si. Ovo je nešto stvarno. Puding čokolada. Nije puding od čokolada. Čekaj. Mus od čokolade. Mus od čokolade, Miki, svaka čast. E, pa ide ti jako, jako dobro. Pazi, ovo sad ako pogodiš, ti si car na carevima. Jako sam ti težak zadatak zadao. Možda nećeš pogoditi... Ček, samo da mi prođe ukus ovog musa. Budi pažljiv s ovim. Čekaj. Jako budi pažljiv. Pazi, jako. Mirođija neka miriše. Pa nije baš mirođija. Jaoj. Začin. Praškast. Ljutkast. Pomoći ću ti, reći ću samo japanska. Kako? Japanska kuhinja. Ja sad jako ljut. Postaje ljut. Kako se zove to? Wasabi? Jeste, čovječe! Ne mogu da verujem. Pogodio si ovaj prah wasabija. Ja ti rekao, budi okružen. Daj nešto slatko. Evo, slatko. Evo ga, da se rashladiš. Aj to. Aj, to je peta namirnica. Ajmo, tuci. Liker od nečega, nije? Ne. Jedan domaći proizvod, onako... Čekaj. Ajde, opet. Ovo je stvarno srpski proizvod, tu nema šta. Rakija, brate. Rakija od čega? Od? Pa... Srpska domaća... Šljiva, brate. Šljiva! Šta me muntaš, brate? Možda skinem. Jesam gotov. Ali wasabi si pogodio, alo? Pa dobro, zato što si mi pomogao da je japanski, ali sam bio u varijanti... Nešto je poznato i u tom wasabiju, u stvari ne znam odakle mi je poznat ukus. Znaš, ono dok izvučeš iz malog mozga... Ovo je pravi wasabi, dakle ovo nije ren koji boje u našim restoranima, ovo je pravi prah wasabi. Podsjeća na ren. Stavi se malo vode i napravi se u stvari kuglica wasabija. Svaka. Sve smo završili, brate. Još sam i zamezio. I evo vidite sada i šta smo napravili. Čoko keksići su bili u prvom planu sa bademima, a odmah zatim smo napravili i slatke raviole po mom receptu, ali ovaj recept jedva čekam u stvari ove keksiće da probam Mikijev recept. Mislim, deluje prilično zavodljivo. Da, to ti je ono kad hoćeš baš da ne jedeš mnogo slatko, pa onda eto jedan uz kafu popodne. Da, ali recimo ovo može da se obloži i sa lešnicima i sa pistaćima. Sa pistaćima bi bilo sjajno. Da, s pistaćima bi bilo sjajno. Ja moram da priznam, mnoge javne ličnosti ne znaju da kuvaju, ali dođu u emisiju i sjajno se zabavimo. Ovo je jedna od retkih osoba koja zaista zna da kuva. I ja moram da priznam, evo sada, kada već pričamo o tome, dao mi je čak i neke tips and tricks, savete kako da poboljšam teksturu čokolade koju smo prelivali preko ovoga. Svaka čast, Miki, stvarno odlično. Hvala ti. To mi je, ja kad sam nervozan, ja kuvam. Jel' tako? To je kao psihoterapija. Dobro. Ostalo je samo toliko vremena da nam kažeš, počela je pozorišna sezona, gde, da li možemo da te negde gledamo, da li ima nešto novo u planu, šta radite? Pa eto, u planu ima ta koprodukcija Zelenu čoju Montenegre radim i sad već u ovom trenutku, kad se emituje tvoja emisija, snimam uveliko jednu novu seriju o kojoj sada ne smem ništa da ti kažem. Bravo, bravo. Da, da, ali ja mislim u trenutku kad se ova emisija bude emitovala da ću ja biti uveliko u snimanju. U snimanju? Jedna serija koja se već emituje. O, pa dobro, znam. Znam koja je serija u pitanju, nećemo otkrivati da je najgledanija serija u Srbiji. Ne, nećemo, ali najgledanija je serija u Srbiji. Ali je najgledanija. E, bio si sjajan gost. Hvala ti što si me pozvao, baš mi je bilo lepo. I super vam je ekipa cela, baš mi je bilo prijatno. I kako je lepo sa TV ličnošću da pričaš kad on sve zna, i televizijsko vreme i sve živo. Uživao sam sa tom stvari. E, ja sam, hvala puno. Hvala i vama što ste nas gledali i ovaj put Gastro Maestro svaki radni dan na dve televizije, K1 i TV Doktor. Prijetno.